Blitar. Oh, saya juga Blitar. Itu kan? Masih pun rayinipun Bapak Lare Tulungagung. Nih, apa jenenge kok mereke Lat ake kan? Age. Kayak rumah di rumah. Saya Tulungagung sama Blitar, Bu. Blitar pundi jenengan? Blitar Salam. Oh, Salam. Kula Kulingi Bapak Lare, nek kula kota. Tentangannya Agus Samsudin Ibu. Inggih. Saya Tulungagung pundi? Nek rayine Bapak Lare niku lho celake Mujang. Daerah Mujang. Oh, Ngujang anu. Nggih, terus tasih. Selatannya apa utaranya? Selatan. Oh. Ke sana, Bu. Dekat Munyak-Munyak nih kau terus, Bu. Inggih tasih terus niku. Oh. Jauh, Bi. Ya, rumah saya ke barat. Saya sumber gempol, Bu. Inggih. Bapak Lare Kulingi. Loh, kok hilang nih? Mana ya? Ingkang anu. Itu Kota. Oh, Kota jenengan. Monggo. Nggih. mana itu ya? Masa santet siang ya? Kalau kapal kok gitu ya aneh ya? Masih semprot penyakit soalnya sekarang batu seri akhirnya ternyata ngerasain juga ya, Bi. Semoga selamat. Jauh sekali itu. Enak kalau ada teman-teman aku. Itu Blitar mana kata Jibi? Kulingi Mana jauh? jauh. Kota. Iya, semakin jauh ke sana ya. Jangan mudah-mudahan ini nggak kelihatan ya. Oh iya, kelihatan ini. Itu. Semoga kita semuanya selamat.